Kahit kung i-share dito yung mensahe itang Arabi kakabsat, na ti paulo na kat the presence of God. Ti presensya ni Apo Diyos. Nalawa iti sakupan na dayto yung leksyon, the presence of God. Kat hangko nga padasan nga ilipas sa amin. Dibid-dibidi rin tayo, no kumabalay, hantay magulpi. Ngam inutan tayo, aging gana nga makonstruct tayo, ti kay papanan na, that the presence of God, kat isod agbalin nga dwelling place iti biyag tayo. Amom no anak na ka iti Apo, hamo mabalin ti pumanaw kakabsat, iti presensya iti Apo. Kumbaga kat isot may isa nga banag nga hamo kayat nga itarayan. Because kasano nga ron ti biyag no awan ti presensya iti Apo. Idihan ti PM amu ti Apo, hindi pa na isalakan, ang relasyon tayo ti Apo, kaya't awan kada tayo, di giti makungkuna nga presence of God, ang tiyam amo, di giti nga bambanag, ti biyag tayo, di kat provided lat tamat. Dalat ta pagkasapulan, may provide lat tamot ti needs. Ngem itantam amo tayo ti Apo, sa bali kakabsat, di jay addaan ka, kundi tay mariknam ti kaadda ti Apo keng ka. So, deti topic ta itang Arabi, kat saan nga maipapan iti addaan ka, no di kat jay kaadda iti Apo keng ka. The presence of God in your life. All throughout the Bible, makita tayo kakabsat, kat mabalin yung i-take note, digiti nga balikas. Anyat kay papanan ti presence ti Apo, presensya, ti kaadda iti Apo ti biyag tayo. Number 1, companionship. Okay? Companionship. Companion. No companionship ko na tayo kakabsat, kat panaki kadkadwa. Amen? Wen, napintas ti adakad kadwa na yan. Wen, mayat mat iti agubra nga siksika, ngem sa bali lang mat dete adakad duam, aglalo no kinasurutan kayot ubra. Makatulong nga permiging ka. Kat deti presence of God, companionship, kahit nga asawan, agkasurutan kay kinaapo Diyos. Because how can two walk together except they be agreed? Kasano nga agkadwa kayo nga magnano, di kayo mo't agkatunusan. So ako natin no kwa, kayket ko late, ti awang kadwak nga gobran, tano, adakadwak ka, di kam tumot agkatunusan, kat nabaybayag. Kung natayo, di ngamin. That's true. Pepeso, di jay kabsat. It can be true sometimes. Iso nga, dati time nga uray, dati latat mang ubra amin yan. Tano, adakadwam kat, anang tumot la masurutan, ligad. Problemang tupay, di jay. Dito dino, amom siguro dito ano ti karpintero nga kanayon nga kasalamuhayo. Nohan na mauawatan, di instruction mo kat sakit ti ulo. Mang perwisyo iti trabaho. So nga ko naman kat, sakban lamang ubran eh. Iso nga, no maipapan, dito panakipagpag na uno presensya ti Apo kakabsad. Haan laeng nga DJ ka adda ti Apo no di kat di pa nagtunos tayo ti pa nakipagpag natay gen kuanan. Companionship. Okay? May ikadwa nga balikas maipapanti presence kat fellowship. Ayan, fellowship kalangan-langan. Di ba? Kalangan-langan. Di companionship kat kadwa. Dito fellowship kat kalangan-langan. Di ba? Natural kada tayo kakabsat ti agbirok iti katungtungtong. Kasarsarita. Pakaisiran, nagiti dadagsan, nagiti interests tayo. Siyempre, kayat mo nga, dati tao nga no, ibagbagam, di paka-interesam kat kwa. Mainteresan mo, di ibagbagam. Napadasan nyo, dati kwa nga kabsat, agsishare ka kat kaslahan na interesado nga dumdumgag. Di ba? Awan fellowship. There is no fellowship. Ti fellowship kakabsat kat interested ka nga mang dingdingag ti Apo, ti Apo interesado mo tamang dingdingag ka. Kasi di presence ka makuna. Fellowship. Adda pa lang, panagtungtong. Another word kakabsat kat nearness. Nearness. Kinaasideg. Wow. Nagmayat ti biyag nga naasideg ti Apo kakabsat. Sa bali. Nearness. Mariknam nga asideg ti Apo king ka, asideg ka king kuana, draw nigh unto God and He will draw nigh to you. Nearness. Another word, kakabsat kat communion. Communion. When, anat kaya nga sawon, deti communion. Kala fellowship put lang ti kayat nga sawon, di jay. Ayan. Okay? Mauding a word, kakabsat, maipanggap ti presensya ti Apo kat
following. Okay? Following. Ano nga na ti following? Panang surot, di isusurot mo king kuana. Oo. Deta ti mako na nga presence ti Apo. Adda ka iti presensya ti Apo, kahit na nga sa wen, di biyag mo nga sumursurot iti pagayatan ti Apo. Kahit, ureg bibiyag ka, uri addaan ka, aya, no adayumot iti biyag mo iti pagayatan ti Apo, awan isusurot mo king kuana, hamo marik na di presensya ti Apo. Kasla adayo ti panunot mo, naadayo ka iti Apo. So, the presence of God could meaning companionship, fellowship, nearness, communion, and following. Now, for our lesson tonight, i-share ko man kada kayo kakabsat, dagiti sumagmamano nga tattao ti Biblia nga naka-eksperyensya iti presensya ti Apo. Meaning, na-experience na di companionship. Na-experience na di panangkadkadwa ti Apo kadakwada. Na-experience da iti panakitunos ti Apo. Na-experience that kinaasid iti Apo. Na-experience that isusurot ti pagayatan ti Apo. So, tattao nga naka-experience ti presensya ni Apo Diyos ti biyagda. Ti number 1 kakabsat kat ni Enoch. Enoch. E-N-O-C-H. Enoch. Okay? Enoch. Kitan tayo kakabsat dito, Genesis chapter 5, 21 to 24. Genesis chapter 5, verses 21 to 24. So, napintas nga manggagantay dito eh. Tapno, dantumot mabalinteng is istoryaan. Enoch. Ni Enoch, apukon sa ni Methuselah. Ni Methuselah isot kapautan nga nagbiag, 969 years old, idinatay. Paunay ka dayatang kakabsat, 969 years old. Ay, father na. Father na ni Methuselah, ni Enoch. Kat dito, Genesis chapter 5, 21, kung na ti Biblia, ni Enoch nagbiag ti innem Apollo, ket 65 years. Ket pinutot na ni Matusalam, anak na ni Metusela, tatang na ni Jared, nga anak ni Brother Ruby. Okay, alright. Verse 22, ket ni Enoch nakipagna ti Diyos. Nakipagna ti Diyos kunana. Ket nga sawan, simurot ti Apo. Han nga madayo ti Apo. Nakilangin-langin isuna iti Apo. Kakabsat. Aya, isut ti nakikapungan na ti Apo. Titan lugasot ay kunana, napananan. Kalpasan na ti panang putot na ken Matusalam, titan lugasot atawen. Ket pinutot na dagiti anak alalaki ken babae. Isu nga ti biag ni Enoch kakabsat imabuti mano talo gasot ken inamapulo ket 365 years. Ti total na nga nagbiag iti rabaw iti daga. Ket amin daytang kakabsat nga panagbiag. Na-spend ti panakipagpag na iti Apo. What a blessing. Isu nga no agbiag tay pa iti another 15 years basit a compared ken Enoch. No makisarita tayo ken Enoch iti langit. Nabatit lat maistorya tayo at adot maistorya ni Enoch at 365 nga nakipagpag na isuna ti Apo. When? Kalati arig na kumano ni President, degat 1 year kailangan nagkadwa. Ket awang ka compare di 10 years nga nakadkadwa na. Amudat paborito na bang banglaw, amut iti gunay na, kas jay kakabsat ni Enoch, he walked with God. Ket ni Enoch kakabsat ti maysa ka DJ, only 2 people in the Bible nga saan nga natay. Ti maysa ket ni Elijah. Napanlatat langitin ngahan nga natay, inala ti Apo ngahan nga natay. Kastamot ni Enoch. The next thing you know, awanan ni Enoch. Kas lete na pan jay bye-bye nga nagpukaw latan. Nga di da nasarsara ka ng kakabsat, napan nagkalap, napindas idi palubusan da. Ngam iti umaldaw, rumambi, lumabas ti may saldaw, duwa makalawas, kat awanan kakabsat tay tao, tay lanagan at nagawi din. Kas jay ni Enoch, idagbalaw ti tao, yan nan ni Enoch awanen, tay nala ti Apo kakabsat, nga si bibiyag. Napanlangit kakabsat nga hanga natay. Agasam day jaya. So, nagpaiduma mat ti may istorya na day ti nga tao. Now, bayat ti pa nakipagpagnana iti Apo, kitan tayo kakabsat no anat nagbalin nga aramid iti biyag na. Jude verse 14 and 15. Jude verse 14 and 15. Okay? Jude
verse 14. Anat inubra na kakabsat, bayat ti panagipagpagna ti Apo. Okay? Deti Jude. Kunana ditoy, basag latan kakabsat ti Ilocano, ket nimet Inok, day di maikapito na nipod ken Adam, impadto na dagitoy akinunana, may isa-iso na nga propeta. Okay? Adtoy ti Apo umay nga kuyugen dagiti linaklaksa asasantunan. Tapno aramiden na ti panangukom kadagiti iso amin, ken mangipaneknek kadagiti amin ang managdakdakes iti amin ang managdakdakes nga garamid nga managdakdakes nga inaramid da. Ken iti amin na kinamanagtabaaw a sinao dagiti managdakdakes nga managbaso labasawang ang maibusor. Kahit na nga sa wen. May isa-iso na nga naturod kakabsat nga nang tubngar dagiti kinadakes iti tiyempo na. Kahit na nga sa nagbiag iso na nga nasantuan, haan nga nakian-anamong kakabsat kadagiti kinadakes iti tiyempo na. Kat datayo, ti kahit na nga sa ti panakarik na ti presensya ti Apo kakabsat, kat dahi ti panagbiag nga san nga panakianamong kadagiti kinadakes iti tiyempo tayo. So if you want to experience and walk in fellowship nga naasidig kay iti Apo, ti kayat na nga sa deta kakabsat, hamo mapagustuhan iti amin na tao. No, there is no way nga mapagustuhan ti amin nga tao. Amen? Kat nari, gada ka sa saada, at di mo mapagustuhan, gapot pa matim, gapot pa nang surot mo ti pagayatan ti Apo, gapo iti panangpilim iti Apo kakabsat, di kad, hamo mapagustuhan namin. Makonsensya ka mo ta, agaramid ti dakes. Agladingat mo't jeriknam, no amom nga mapagleddaan mo ti Apo. Kumbaga di pusom kat, hamo isukat di fellowship mo ti Apo eh. Hanabal, kunam ti sarilim, kalati takder na kat, hanabaling agrigat ak ti biag, basta makipagpagna ak ti Apo. Kalakad jay, ti takder na mo't. Kat I wonder no, dakas nga takder tayo mo't kakabsat, itang rabi. Nga hanabali, kunam nga ure agrigat ak, hanabali nga, dete agurayak tinabayag, basta surutag ti pagayatan ti Apo. Di ba kakabsat? Kat siyempre, hanang nga nalaka dete nga banag. Hanang nga nakian anamong. So, anat maadal ta ije nga lesson, ti tao nga makipagpag na iti Apo, kat no ti Apot anamungam, sa mabaling nga anamungan, dagiti banag nga maibusor keng kuanan. Nga talaga kakabsat. Aglidaan tay puso tayo. Madaan tayo't dadagsen. Balansin tayo. Hanlaan nga tayo, da conviction tayo nga. Di tayo makianamong kadagiti managdakdakes nga madaan tayo mo't iti dadagsen nga. Sapay ta, digiti nga. Kasi ito yung kuanagat warning eh. Umayon ti Apo, umay na ito, ti panangukom kadagiti managdakdakes. So, in kasabana daytoy, gaputa ti biag na san nga makianamong kadagiti managdakdakes. Ngam in kasabana, gaputa kayat na nga, dagiti tattao nga managdakdakes, kat maanlokoy na ida. Ngam anangarod, kat kaslanowa, di namot maanlokoy ida. Ngam han nga nagsarden kakabsat. So, adda conviction tayo nga han nga makianamong, kaputa ti Apo ti anamungan tayo, ngam adda tarigagay tayo nga dagiti unsaved nga tattao, kat mailiklik da kumaka DJ panusa nga dumteng kadakwadan. Isung agbiag tayo nga nasantuan, tapno makita da iti silaw tayo, tapno tunog sao tayo, makumbinsir tayo mula ida. DJ ti kayat na nga sa world. Isung aliklikan tayo, di kita bisyo da, tapno di kasta makita da, di silaw ti biag tayo. Tapno tunog ka sa ota ida, patsyan da tayo. Kat no denggan dati pa ng balaad tayo, maliklikan dan tumod di umay nga panusa ti masangwanan na aldaw. Judgment kakabsat. So deta ti biag ni Enoch, 365 years nga inubra na deta kakabsat. Diba? What a blessing. Kat, wow, nagpintas dito biag na nga nakipagpag na ti Apo. Next, number 2. Kitantay ti biag ni Abraham. Amuyo kakabsat ni Abraham, kinantay di James, Santiago. Basahin kada kayo ti Santiago, Kapitulo 2, versikulo 23. So nga nagbayad di testimonyo ni Nico, kadigitay kabarkada, ayan Nico. Gapot pa nakipagpagnam ti Apo ita. Ti biag mo kat saan nga kas kadakwada.
So nga pastor ko na daging kan. Makita da jay silaw. Si kati Inok, ijay sityo yo. Oh, di ba? Oh, da Inok. Anat na ka jay sityo da? Anat na jay sityo yo? Purok uno. Wow. Oh, Nico. Ti Inok, ti Purok uno. Ti Kabaruan, Bacarra, Ilocos Norte. Oh, di ba? Nang runagat medyo may issue kayo nung katakabaruan. Ayan dito, okay? Anyway, number 2 kakabsat ni Abraham. Santiago 2, versikulo 23. Okay? Kung natin nasantuan nga surat, 23. Ket na tungpal ti surat ako nana ni Abraham, pinati na ti Diyos. Ket na ibilang kenkwana nga kinalinteg. Ket na panaganan iti gayem ti Diyos. The friend of God. Wow. Friend of God. Data kabsat ti testimonyo ni Abraham. Friend of God. So, deti mo't pa naki-experience ni Enoch, tinakita tayo kud jaysan na pa nakianamong kadagiti kinadakes, nagsilaw, ket in kasabana ti pamalaag, tapnon dagiti tao maliklikan dantumot ti umay nga panusa, ni Abraham ti makita tayo met kenkwana, maipapan ti panagipagpagnana ti Apo kakabsat, ket pamati. Pamati ti makita tayo kenkwana. Ti Hebrews chapter 11 verse 17, kakabsat, Hebrews chapter 11 verse number 17, kunana, gaputi pamati ni Abraham idinasuot indaton na ni Isaac, daydi imawat asya ayat kadagiti karkari, indaton na tibugbugtong nga anak na. Aboy yung istorya na. Aya, nga nakabaybayag nga inururay da, nga maipasngay, iti may sang ubing, nga iso dagbalin nga bini, wano bukal, dayjay kariti Apo, nga patauden na nga may nga nasyon. Finally, nayanak ni Isaac, sinuot ni Apo Diyos, kuna na Abraham, idaton mo, dayta anak mo, kakaiso na nga anak mo. Kat ni Abraham kakabsat, gaputa friend of God, makipagpag na iti Apo, napatpatag kenkwa na jay pamilin ti Apo, nga mitiuray anya nga banag ti panagbiag na. Indaton na jay anak na kakabsat. Napanda jay Mount Moriah, ijay na nga indaton, jay anak na. Kuna di Isaac, tatang, adadtuyen na iti kayo, adadto iti altar, sa dinno nga rod ti ayan ti daton. Kat kuna ni Abraham, God will provide. Pamati kakabsat. Sabi ko mata ti panagipagpagnata iti Apo, adot masautayo nga maipapan iti pamati. Gininistorya kam kinirexi itay. Di ba pastor, na-commitment iti first fruit iti February? Among ti cheerful giving kakabsat kat panang wat-wat pa iti pamati. Umuna, panagyaman, panangipakita ti ayat ti Apo. Ngem ti panang ted, panang wat-wat ti pamati. Kasi ti Apot ng bilin king kaisot ng ibaga eh. Kat no nagtulnog ka pamati. Ngayon ko na nag-commitment tayo di February ti first fruit pastor. Kat imay ti pandemic na lockdown. Di ko nagrugidang ag-business online. Nakaskas dao ti Apo tapno masabot dete commitment mi ko na. No, dete online mi katkas langhaan nga dete patukmanan. Dete agkapoy man di jayan. Adanto man ited ti sabali nga ti Apong idean. Naging gana nga ma-exceedan dan kakabsat dete commitment dati first fruit. Testimony of faith. Nagbayat nga uray damdamong pelang ti panagserbi ti Apo. Mapanagnagam iti Apo, babanti pa nagtulnog mo kadigitay imbilin naging ka. Isu nga ti biag ti may nga Kristiyano, biag nga mang paneknek iti sangalubungan, ti pudpudno nga Diyos, babaan ti panang surot tayo dagiti pagayatan na. Follow God's will. So nga ti saludsod, bayat ti kabayag ti nga Kristiyano, manon ka dagiti sa uti Apo, iti mapaneknekam. Napaneknekam ti biag mo. Halaan nga mano ka digiti Biblia iti maikabesam. Halaan nga mano ka digiti nga verse ti kayam nga ilawlawag. No diket mano ka digitoy naguneg linaon ti Biblia iti napaneknekamon ti biag mo. When I was younger,
Data kakabsat, iti maysa nga nagbalin nga kasla mindset kanya. Nga kung nag-apo, kayat ko nga pagbalinam nga naingal ti panangasabak. Nga ti ingal ti panangasabak, kat saan laan nga telaing ko nga explain ngam dete ibagbagat na paniknik aktibiyag ko. Napau-power nga min kakabsat ti testimonyo ngam ti explanation. Napau-power nga aman. Iso nga by the grace of God, no cheerful giving, ti maysa nga inted ti apo kanyak met nga kasla bileg nga mangikasabat cheerful giving, digiti testimony ti biyag ko. Paboritok ta 2 Corinthians 9:8. Gaputan na panit nagakdeda ti biyag ko. No may panggap ti prayer, paboritok ta Ephesians 3:20. God is able to do exceeding. Deta Romans chapter 8, He that spared not His own Son. Deta Philippians 4:6. Kakabsat, nagmayat nga isir ti sa utiapo kadigiti anak tayo, nga ipabulon tayo digiti pamaneknek the testimonies of God in our lives. Isu nga kakabsat, hangkag kudkud nga sumuro ti apo. Hangkag kudkud nga mangsurot digiti ibagbaga ti apo. Di presensya na, walk with the Lord, fellowship. Hangkag kudkud kakabsat, aramidin nyo, ket no kasano nga sumurot ka, ipakitan to ti apo nga pudno isuna, pudno digiti insauna, pudno iti karina. God is true to His promises. God is true to His word. Ti apohan na mabaling nga paglikudan ti sauna. Ti apohan na mabaling nga paglikudan digiti karina kakabsat. Iso nga no suma totalan tay ti Christian life ket maysa isuna nga silaw, testimonyo nga naranyag nga mangipanetnek ti lubong nga ti Biblia ket agpaypayso. Nga ti Dios ket si bibiyag ken pudno. Dayta ti biyag ti Kristiyano, a living testament. Laglagipon nyo kakabsat, adu nga mata iti mangkitkita kada tayo ti aglawlaw. Dagiti pamilya tayo, kakabagyan tayo, kakaruba tayo, dagiti unbelievers, mata kakabsat. Ket susuutan da ka. Ha? Dete kaslang obserbaron da ka, palpaliiwon da ka tabiyag mo. Nupud numot lang, deta pamati a sinurot mo. Ket no deta pamati nga sinurot mo, di nakakaya nga binalbaliwan, ket nagpapada kay tumot lang, api ko mang sumurot da ka deta nga pamati. Ngam no nakita da nga dayta nga pamati nga nasurutam, binalbaliwan na ka, ket adamot banag nga kunadagat kayat kumuti kas jay. Nalabsan ng tilangit, oray tay lang mo't makapudno agmuta. Nang nangro naman ng kakabsat no tibiyag mo kat maipanetnet mo, dagiti sa utiapo nga sinurot mo. Kunam, usto deti yung baga ti apo, usto deti Biblia. Siyak ti may sa mga ebidensya. Siyak ti may sa nga pamaneknek. So ni Abraham, testimony of faith. Ti makita tayo ti panagipagpagnana. Genesis 22:16. Genesis chapter 22, verse number 16. Okay? Genesis chapter 22. Iso nga, hanyong awanen, digiti testimonyo ti biyag tayo. Genesis 22, verse number 16. Okay? Ket kinunana, gapo kanyak metlaeng sinapataag kinuna ti apo, agapo ta inaramid mo daytoy, ket di ka inpaidam ti anak mo, ti bugbugtong nga anak mo, iti panang bendisyon mo, bendisyonan kanto. Ket ti pammaado, paadwekto ti putot mo kas kadagiti bitbitwen ti langit, ken kas ti darat, nga adda iti igid ti baybay, ket ti putot mo kukwanan to dagiti ruangan, dagiti kabuson na. Muyo kakabsat, ti apo kat hanamot kayat tinarabaw nga pamati Anak ka na son tinarabaw nga pamati. Nalaka ngamin ti agtulnog ti apo kakabsat no easy ti panagbiag. Ti kayat ti apo kat suutan na kamat no kasanok kauneg ti pamatin ken kuana. Iso nga ipalubos na nga kaskin ni Abraham, kaskin ni Job, kaskin ni Daniel, digitay 3 Hebrew friends, adda pa nakasuot ta pamatin. Ket no kasjay nga masuot ti pamati tayo, ket pilyon tayo tulata ti agrag o ti apo, pilyon tayo lata ti agserbi ti apo, pilyon tayo lata ti apo, hantay pagtalikodan iti apo, dayjay kakabsat ti pakay aywan ti apo. So, kasta kakabsat ti kay papanan, iti panakipagpagna. Ti panakigayem iti apo. Ti panang surot, ti kinaasideg, ti panakilangen-langen iti apo. Kasta ti kay papanan na kakabsat. Iso nga sapay kumata, dahi ti nga sang kabasit nga mensay, atid dugpay ngam sa raakon,
Sabi ta dito nga sang kabasit nga mensahe kakabsat. Ket nangted kada tayo iti banag nga mabati nga iti inaldaw nga panagbiag tayo ket isu daytoy kumati utuben tayo, usigen tayo, amirisan tayo, ket kuna tayo apo. Kayat ko nga ma-experience met ti panagipagpagnagan ka. Kayat ko apo nga dahil tinabatbati nga taw-tawon iti biyag ko, maipakitak met ti kinasyasin ng apo. Testimony of God. Amen?